Nili CEM arpu abe pusetame Karbi Youth Festival Katalona long chitu pidun verji pusi CEM rong hangpen ningje. Dogmuka along by kachingkoy ahut inut kithi lapen inut arengiso. Thang alo abe pinpen humni arphek kanghu agari kenebdun long. Birta arju je aprang nang litum do ana phan setami nilitum Karbi anglong life a hinpen labang so ingdeng prikebla trok Karbi risonim so ronga je mate Karbi Youth Festival akardom nang pajir iklo kardom Pini Adap Abirta longpen nili Birta thanmang phi sami juli bepi nonar juik tha Birtang tonpen KCS hawar amai kache todun pen rong ke tonga hud cheng muri pongsi asiang tong parom plupsi ingdeng prikebla trok Karbi risonim so ronga je alira champen pangcheng ponlo Karbi khai ta khai barim lapen khai kang thin methang jutang jubat nimrokom elamiki pindeng sumpot lapen luntemo hai hui do lapuson kang thim lim lapen kang chulim ajutang jubat kai ke ta ke raikom thek per jiaphan lapen perthe adang pi kapachi thangdun thek jiaphan penengan ingdeng phlike prathok Karbi resonim so rongaje katalon nang plengtang lo thang ni phai kre pho arni pen KCS hawar amaya tumaphan kedeng padopansi pinia bangke pindeng sumpot chingthang pameka pen cheng muri pongsi ase angtong lapen jambalia thon otpang kraisi rongketong padoponlo laso phi KCS amai phu chandrasengkro pen KCS alama ingthor derapi Karbi Anglong Autonomous Council CEM tuliram ronghang ingdeng phlike brathok Karbi Youth Festival mission ban katalon kapachun thekji aphan arna mahirjme hangsi ingpuponlo Laso hot alang likaning je tengke jutang jubat ke party anathu pachingwui ponangni pumatha ponsi kedamtang ningkan ke thampli angbongke taralang so along Karbi Youth Festival mission pen katalon pachun ponlonglo lasi bang bompen non ningkan pli aphilote Karbi Youth Festival arta ningkan phokep sertalen aningkan nang plengpo lasi hala bangso sertalen karcho asengkana hotke Karbi Youth Festival Bharat adang pipen ke thenai arong je ka pamandon je phanse Karbi Anglong Autonomous Council lapen KCS angbong chisik pon bomlo pusi CEM tuliram ronghang ningje kedamtang aningkan lamcha kachipi ateng pen nili lapen nili ri asangho tim Karbi Anglong ahin pen bor ipansi chepapleng pon bomlo puta Karbi Anglong Autonomous Council CEM tuliram ronghang ningje si peneng pen ke doan ate rang atumaphan kedam ke bangje phan Karbi Anglong Autonomous Council pensi basawar sai pipon Lason si arong aje judet pen methang ate rang chele rokapi ke lakeleng pen ke sang dam aporahut chora nesan ke chorap sarji aphan sitami Karbi Anglong Autonomous Council pensi ke rapipon poputa Karbi Anglong Autonomous Council CEM tuliram ronghang ningje Kangpu amayalong alohiaman pen Karbi Richo Ramsing ronghang Dumra Karbi Richo Holy Singh ronghang Patmashri Rongbong Terang MP Horen Singh Be HAD Minister Sumronghang atom pendanglok MLA EM MAC lapen kaprek hamphang asong japo atom chitongdon Kangpu amayalong tokbang lon setimung aphan Bhupen Hajarika Samanoy anong e lapen Dharam Singh Terong aphan North East Unsung Heroes Red Carpet Social Award pajarponlo Halapu KCS hawar amaitin atumaphanta chengpi chengso kumdengdong choi hongthor seleng lapen pinipeko kakerap pajarponlo Camera person Roshan Hansepen Diganta Teron Karbi Anglong Live Maya Hongjai longkam terona kumlin saika matumpen kelan adim hithi kulat lapen ethnic villaging pusi Karbi Youth Festival along kachetodun arada tumaphan kelang kenama warsai thopi ponlo Ingdeng phlike brathok Karbi Youth Festival katalon jiaphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM tuliram ronghang ingpu derapi CEM MP HAD Minister lapen EM atum kaprek angdeng tami kangbu padoponlo Laso hot MP LADF pen kaselampon mai ahongjai MP Horen Singh Be pensi ingpuponlo lapen longkam teron akumlen HAD Minister Sumronghang pensi ingpuponlo Laso phi Karbi Anglong Autonomous Council Department thongkep pen ason kelandon adim CEM tuliram ronghang pensi ingpuponlo Lason si jutang jubat pe ripendanglok ason ke jor kelanadim
Hithi Kulat lapen ethnic village EM atum pensi ingpu ponlo. Arni kang samapor kaprek ahong jayalong karbi ajutang along kedo ason kilun kikan sitame kacepate padu ponlo. Sarjo Kathar Karbi Anglong Live. Pirthei kachelardun along pacheton dunsi pining ingdeng plike bratrok kepleng Karbi Youth Festival Katalonta pinang an kachelardun asonsi thegdun long. Karbi People Hall arlo ke ongdong ki therthe khi adat selam pansi Karbi akhai jutang jubat aparman thedong phurkimo bilo lake towarak rong kapathe no thengpi donri ahoy arpong hawaramay atum ke do aboha saika matum kelan aboha mai ahong jai pendanglok barpi barso ke do ahem haihoi ki therthe selam ponno laso joine non adihu Karbi risonimso rongaje katalon araje paprek pon piglo KCS hawar amai pen ke bang kachepate dunji abang phubang phi atum lapen kijoi ke langapan kacheto don arat atum ta penang an ning karong chipisi ka sam chepak lakpon ki pher ke thak ki bukeleng ke soy ke rot ahor mu pen danglok ku nopak anparta kaprek asana mung te jor ke lan pado konsi alera cham kipi thekon lok halapu ki joi ke lang arat atum aphan helicopter pen ki joi ke lang abar sai sita ki bipo na joine anso sending karong kan chipi renti ason se thekon lok camera person Roshan Hanseven Sarjo Kathar Karbi Anglong Live. Dokmoka PWD Kolonia Thengno along bai kachingkoy ajok dim along amat inut apran kedam lapen inut ahiring tangrak pen areng keso. Dokmoka Police Station Kaparlo Dokmoka ahi 10 kilometer isi kahelo PWD Colony Athengno NH 36 towar pi along pini arnikang sam porphai ke thamra achike mahut ihum bai kachingkoy ajok adim along amat inut abang phu aprandam jilo lapen inut ahir ing tangrak pen areng suponlo. Kithilot abang phuke ramhan se pusi pangthek lapen arengke so bangke amor ronghang pusi pangthek ponlo banghini ahemta dokmoka jeng ronghang arong henlo alang litum ko samban sika chingkoy long pobloma laso putha klardak ang theklong lelang sitame akaprek agari pen kachetong tahai pusi radatum kahonthi non amat ke laso putha dokmoka police atum katar lebasai bengbomlang. News Desk Report, Karbi Anglong Live. Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen arphek amohal apora tengpen kipipon thekthendera jo ninghang aling kanghupon. West Karbi Anglong District ahawar along aninghang aling akejoy pen arphek epon kanghu pachimit mipinsi thekpon long. Lapuson apora hot kedamtang thangthang niphai kre pho arnia jo porphai kre isia hot Kheroni Southern Range Forest Asaki atum jirikindeng anat Qatar libdamahot AS09 AC 7081 lapen AS09G 7340 humni agari pen arphek pon bomahot langthat pu arong adung nepdun cheklo arphek kang huatum Forest Asaki atum aphan achar pen ke theklong lokajok agari che otekan koksi driver atum katlaplo apithu Forest Asaki atum Kheroni Southern Range asai heman labangso agari one detlo halapu pherangke atum Forest Asaki atum aphan karjo hot nangke thando natengke labangso arphek ahempu non anta chini nelang lapen labangso kenepdun arphek agari arona tengpen kang saiponje aphan klempon bomlo pusi Forester Asaki Rovelson inti pachini ঝাৰুটো ৰাতি 11টা বজাত আমি যে ডিউটি গৈছিলে জিৰিংটেং ডিউটি যাম ওলাইছিলোঁ তাৰপাছত গৈ থাকোঁতে আমি লাংথা তিনিআলিত গাড়ীটো দুটা আমি লগ পালোঁ তাৰপাছত গাড়ী ৰখাইখিনি আমি কিবা কৰিলোঁ তাৰপাছতে চালোঁ গাড়ীকেইটাৰ লগত কাগজ একো নাই আৰু আমাৰ সাউদাৰ্ণ ৰেঞ্জ খৰণি বৰ্তমানলৈকেতো অপাৰেশ্যন অৰ্ডাৰ এতিয়ালৈকে আমি ৰেঞ্জ অফিচে পোৱা নাই সেইটো ইলিগেল বোলে আমি কনফাৰ্ম কৰি গাড়ীত News Desk Report, Karbi Anglong Live. Pini Adap Abirta ke lapon sikang ton iklo domi thak me kardom.